Hay tiene executive meeting el Consejo Local na un restaurant na Santa María mañana. Según con el vicealcalde Cesar Iturralde, ay discutir sila durante el junta el asunto del reorganización del committee chairmanship del Consejo Local, el caso del concejal Charlie Mariano y otro pa mga asunto que ta confronta el Consejo Local este mga tiempo. To there's a reorganization, as including that of Member Sang and Member Mariano, we will try to resolve the issue once and for all. Kay sila mismo no quiere el consejo sucede. Quiere sila kay smooth el consejo, si general mga differences, kaya tapo lang man habla kita accept el disagreement and not aquel keda to aquel dol violent ya. So ese mga issue kay quiere el concejales man meeting para pwede se man resolve. Hindi ra sucede. Incluido na agenda del maiden session ayer del Consejo Local el reorganización del committee chairmanship, pero no hay con este por seguir discutir después temprano yaman adjourn el sesión. A según con Iturralde, necesita ya ele man adjourn con el sesión por causa con el cosa ya pasa ayer entre kanda concejal Cesar Jimenez Sr. y Charlie Mariano. El sesión ya queda bien, habla kita unruly, por so kita man adjourn. La, pero hopefully by the next habla kita session, we will be able to habla kita resolve and trace the problem. Man adjourn niya na kita para to save the council, no? Normal ang según man adjourn ele con el session maski nuay pa acaba discutir todo con el mga agenda, especialmente si takeda ya unruly o no puede ya controla con el mga konsehal. Aquel cosa ya pasa ayer, mismo el mga konsehal siya también según el ya pidi para man adjourn ya con el session. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.